En li nua ch'ins vesa fitg bain scu che las muntognas èn sa sviluppadas fin oz è l'arena tectonica Sardona. Quella è sin parts dil cantun Grischun, dil Son Giagl e dalla Glaruna. Ella è passa 300 kilometers quadrat gronda. Quei è dobel schi grond scu l'entir principadi da Liechtenstein. Co ins vesi fitg bain las duas avagnas da crappa chi en avant milliuns d'onns collidadas. Ins vesa quei schizun schi bain scu schion na jugs el mund. E zvar ins vesi quei atras l'uschenumnada lengia magica. Ella separa la Vagna Viglia sessom chi ho prest 300 milliuns ons da la Vagna pi giovna sotaint chi ho angal var 50 milliuns ons. Che la lengia ch'ins vesa se è capità uschè chi avant blers milliuns ons eri chi co Africa e co Europa chi èn rivos ensemen e cun che chi ch'els èn rivos ensemen, egl è rivo ensemen blers differents pachets da crappa e la fin finala èn quels craps rivos egn sen l'oter, uscheia. E dantras quel chi la plievgia o lura magliea veda quels craps ed ed il vent o luvrò ved il crap, el gni pigli davent crap ed uscheia ins vesigl oz quella lengia tranter dus pachets da crap. Nossas Alps han antschet a sesviluppar pir avant 40 milliuns onns. Avant era là, nua ch'en ussa nossas muntognas, anc sulet ina gronda mar. Er quei è insatge ch'ins vesa anc oz fitg bain en l'arena tectonica Sardona. Also qua vasains in crap ch'el era avant blers ons en da palantschi da la mar, quel ins vei entras quel chi enturn igl entir crap el dapertot ün po da fossils da muschlas e tras quel chi tot ed egn in movimaint co blers kilometers sot nous, creschi la creschi, creschi quel enfin ch'igl è oz co sen bun 2000 meters sur mar. L'arena tectonica è insatge unic chi dat anc alter nucs. Perché ch'ins vesa co, uschè bain scu schi na l'our sen il mund, scu chi las muntognas èn nascheidas, ins ho decidì avant diesch ons chi quel territori davainta patrimoni mundial. In patrimoni mundial dalla nateira è in li chi è fitg special e ch'ins less perquei er anc vecr an blers onns. Sper l'arena tectonica datti anc var 200 oters. Uscheia per exaimpel il Great Barrier Reef, il banc da corallas an Australia, ni il Grand Canyon aint ils Stadis Unies. Cun esser in patrimoni mundial vegnan quels scazis schurmegias pi fitg. Uscheia desseni er anc esser co per las proximas generaziuns. Uscheia chi er ellas pon visitar eneda quels lis marveglious.